מדורי כי באורך כבוד אדוני ענל זרח כי הנה עוד ארץ ארץ וערב ולאומי והנכס לחדוני כבוד אדוני כבוד אדוני כבוד אדוני כבוד אדוני כבוד אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמי ובין משה ועין השש ודמי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול